Samantaṭṭharatanākehi devasaṅghe sudassakhaṃ, anantanāyappadhānaṃ buddhaṃ vandāma ādaraṃ. Ratanākehi စတုတ္တသတ္တ ဌာနတွင်ကို ရွှေကျောင်းတော်၌ samantaṃ အဘိဓမ္မာခုနှစ်ကျမ်းလွင် တင်ဆန်းတဲ့ ရွှေကျမ်းတော်မြတ်ကို sabbaññutabuddhadhātu အပြင် ခုနှစ်ရပ်ပြတ်လို့ မပြတ် အစဉ်သုံးသပ်တော်မူပါပေထသော devasaṅghe မေရောမိနာသာ အမုန်းထား၍ ခစားရောက်လာ သောင်းတိုင်းစကြဝဠာမှ နတ်ဗြဟ္မာအပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့ကို anantanāyappadhānaṃ အဘိဓမ္မာခုနှစ်ကျမ်း အဝင်အပါ မဟာပဃာရဏတွင်ကို အနန္တနာယပဋ္ဌာန်းကျမ်းတော်ကြီးကို သုတ္တေသိကံ နတ်တော်နှင့် ယဝသန္တာမ ပန္တုကပလ မြတ်ကြောင့် ပြတ်နဲ့ ဝါရံသုံးလ ခသမယဝေ မြတ်ဟာ ထုတ်ဖော်ဟောကြားတော်မူပါပေထသော ဗုဒ္ဓံ သဗ္ဗညုတကို ကိုယ်လုံးခြုံသည့် လောင်းစုံသတ္တဝါ နတ်ဗြဟ္မာအပေါင်းတို့ထက် တုပ်ဖဲပြန်ကီ တရားမင်းဖြစ်တော်မူသော မြတ်စွာဘုရားကို မယံ တရားဟောတရားနာ ဖြစ်ကြကုန်သော တပည့်တော်တို့သည် အာဒရံ ကာယဝစီမနတိ သုံးရာတို့ဖြင့် မပြတ်အစည်း အလွန်ကြည်လင်ရိုသေစွာ ဝန္ဒမံ သာသနာတော် အခြေခံ၍ တည်တံ့စေရန် မြတ်ဓိဋ္ဌာန်ဖြင့် အဖန်ဖန်ကြည်ညို၍ ကြည်ခေါ်ဖူးမြော်လိုက်ကြပါကုန်၏ အရှင်ဘုရား။ Sappannaranditavantaṃ cakkavāḷaparamparāṃ, yāvajjatanatthavajjaṃ dhammaṃ vandāma ādaraṃ. စက္ကဝါဠပရံပရံ လေးချမ်းတန် မင်းမော် ဥဒ္ဒယံ ကိုညဆုံး ပန်းချမကြီး ဒိဋ္ဌသဟတိ မဟာသဟတိ လောကဓာတ်ကြီးနှင့်တကွ စကြဝဠာ စင်စစ်တန်အောင် sappannaranditavantaṃ မျိုးချစ်နီဖြူ မောင်းမင်းတစ်ချက် မျိုးမျိုးပြည့်ပြည့် တလဲလဲထသော ရောင်ခြည်တွန်းတို့၏ ပျော်မြူးတစ်ချက် အောင်သက်တဲ့နှင့် တွဲပွဲပါမှ တပွဲမှာ ကံစတခါစား ဆုံးကြမရှိ ပြည့်သွားခြင်းရှိ၍ yāvajjatanatthavajjaṃ ပဋ္ဌာန်းဒေသနာဟောတဲ့အခါမှာ ယနေ့ကျအောင် မူလပဂတိ ထင်ရှားရှိပေထသော ဓမ္မံ မဟာပဋ္ဌာန်း လွန်ထူးဆန်းတဲ့ အံ့ခမ်းဖွယ်ရာမရှိ မြတ်ဗုဒ္ဓ၏ ဒေသနာတော်အားလုံးကို မယံ တရားဟောတရားနာ ဖြစ်ကြကုန်သော တပည့်တော်တို့သည် အာဒရံ ကာယဝစီမနတိ သုံးရာတို့ဖြင့် မပြတ်အစည်း အလွန်ကြည်လင်ရိုသေစွာ ဝန္ဒမံ သာသနာတော် အခြေခံ၍ တည်တံ့စေရန် မြတ်ဓိဋ္ဌာန်ဖြင့် အဖန်ဖန်ကြည်ညို၍ ကြည်ခေါ်ဖူးမြော်လိုက်ကြပါကုန်၏ အရှင်ဘုရား။ Sārīputtamahātheraṃ chandārariññadhiṭṭhakaṃ, theraṃ tithetuvassitaṃ saṅghaṃ vandāma ādaraṃ. Chandārariññadhiṭṭhakaṃ အနော်တအတကျွမ်း စန္ဒကုတော်၌ အောင်မြင်တော်မူသမမမြတ်ဗုဒ္ဓ၏ အဘိဓမ္မာခုနှစ်ကျမ်း မြတ်ပဋ္ဌာန်းကို ဆန်းဆန်းပြားပြား အကျဉ်းအားဖြင့် သင်ကြားနာယူ တည်နေတော်မူထသော ထေရသေသေ နှင့်လွန်သော 500 ဖြစ်သောအခါ၌ မြတ်စွာဘုရား ကဿပ၏ သာဝကနှစ်ဦး ဟောမြင်ကြူးတဲ့ ထူးဆန်း အဘိဓမ္မာဒေသနာတော်များကို ကြည်ညိုစွာဖြင့် နာရတဲ့ အကျိုးအမျိုးမျိုး၏ ကောင်းကျိုးဆင့်ဆင့် မြင့်သရဲမြင့်၍ ရှင်မင်းသာသနာကျိုတဲ့အခါဝေ သာရိပုတ္တပညာသခင် ဧရရိယရှင် တပည့်သား 500 ဖြစ်ကြကုန်သော ရဟန်းတော်တို့ကို သုဝစိတ်ထား မကျက်မကျက် အလေးအလတ်ဖြင့် မပြတ်ဆက်က သင်ကြားဟောပြတော်မူသော သာရိပုတ္တမဟာထေရံ ဟောကြားခြင်းမှ ယနေ့ကြာအောင် ဗုဒ္ဓဘိသမ္မာဒေသနာတော်ကို တန်ရန်လွယ်ကူ နှစ်သက်မြတ်တော်မူသော သာရိပုတ္တမိခောထေ မြတ်ထေကျော်နှင့်တကွဖြစ်သော သံဃံပရမံသံဃာမြတ်ရိယာနိ သမုဒ္ဒိသွင်ခေါ် သံဃာတော်မြတ်ပေါင်းရှင်ကောင်းတွေကို မာယံတရားဟောတရားနာဖြစ်ကြကုန်သော တပည့်တော်တို့သည် အာတရံ ကာယဝစီမနတိသုံးရာတို့ဖြင့် မပြတ်စီအလွန်ကြည်လင်ရိုသေစွာ ဝန္ဒမံ သာသနာတော်အခြေခံ၍ တည်တံ့စေရန် မြတ်တဲ့တန်ဖြင့် အဖန်ဖန်ကြည်ညို၍ ရှိခိုးဖူးမြော်လိုက်ကြပါကုန်၏ အရှင်ဘုရား။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayoti. Hetupaccayoti. Hetu hetusampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Ārammaṇapaccayoti. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Sabbe dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ ārabbha ye ye dhammā uppajjanti, cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Adhipatipaccayoti. Chandādhipati chandasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Viriyādhipati viriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Cittādhipati cittasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīmaṃsādhipati Vimānaṃ သံယောတဂနံ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānissa rūpānādhipati paccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ karoṃ katvā ye ye dhammā uppajjanti, cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānādhipati paccayena paccayo. Anantarapaccayoti. Cakkhuviññāṇadhātu taṃ သံယောတဂ ca dhammā, manoviññāṇadhātuyā taṃ သံယောတဂနံ ca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃ သံယောတဂ ca dhammā, manoviññāṇadhātuyā taṃ သံယောတဂနံ ca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃ သံယောတဂ ca dhammā, manodhātuyā taṃ သံယောတဂနံ ca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃ သံယောတဂ ca dhammā, manoviññāṇadhātuyā taṃ သံယောတဂနံ ca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṃ သံယောတဂ ca dhammā, manodhātuyā taṃ သံယောတဂနံ ca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃ သံယောတဂ ca dhammā, manoviññāṇadhātuyā taṃ သံယောတဂနံ ca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu taṃ သံယောတဂ ca dhammā, manodhātuyā taṃ သံယောတဂနံ ca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃ သံယောတဂ ca dhammā, manoviññāṇadhātuyā taṃ သံယောတဂနံ ca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu taṃ သံယောတဂ ca dhammā, manodhātuyā taṃ သံယောတဂနံ ca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃ သံယောတဂ ca dhammā, manoviññāṇadhātuyā taṃ သံယောတဂနံ ca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ anantarā ye ye dhammā uppajjanti, cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Samanantarapaccayoti. Cakkhuviññāṇadhātu taṃ သံယောတဂ ca dhammā, manodhātuyā taṃ သံယောတဂနံ ca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃ သံယောတဂ ca dhammā, manoviññāṇadhātuyā taṃ သံယောတဂနံ ca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃ သံယောတဂ ca dhammā, manodhātuyā taṃ သံယောတဂနံ ca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃ သံယောတဂ ca dhammā, manoviññāṇadhātuyā taṃ သံယောတဂနံ ca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṃ သံယောတဂ ca dhammā, Manodhātuyā taṃ saṃyogānisādhamānā samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃ saṃyogānisādhamā, manoviññāṇadhātuyā taṃ saṃyogānisādhamānā samanantarapaccayena paccayo. Cevāviññāṇadhātu taṃ saṃyogānisādhamā, manodhātuyā taṃ saṃyogānisādhamānā samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃ saṃyogānisādhamā, manoviññāṇadhātuyā taṃ saṃyogānisādhamānā samanantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu taṃ saṃyogānisādhamā, manodhātuyā taṃ saṃyogānisādhamānā samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃ saṃyogānisādhamā, manoviññāṇadhātuyā taṃ saṃyogānisādhamānā samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ samanantarā ye ye dhammā uppajjanti, cittasaññatthikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Sahajātapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññasahajātapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññasahajātapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññasahajātapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Mahābhūtā upaṭṭhā rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ keci kāle sahajātapaccayena paccayo. Keci kāle na sahajātapaccayena paccayo. Aññamaññapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Nissayapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññanissayapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññanissayapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññanissayapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Mahābhūtā upaṭṭhā rūpanissayapaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānisādhamānā nissayapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ nisayapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ nisayapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ nisayapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ nisayapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissayamanodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vuttati, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ nisayapaccayena paccayo. Upanissayapaccayoti. Purimā purimā kusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Utupasanampi upanissayapaccayena paccayo. Puggalopi upanissayapaccayena paccayo. Senāsanampi upanissayapaccayena paccayo. Purejātapaccayoti. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissayamanodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vuttati, Taṃ rūpamanoddhātuyā ca taṃ saṃyoganassa dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Manoviññāṇadhātuyā taṃ saṃyoganassa dhammānaṃ kesikāle purejātapaccayena paccayo. Kesikāle na purejātapaccayena paccayo. Pacchājātapaccayoti. Pacchājātacittacetasika dhammā purejātassa imassa kāyassa pacchājātapaccayena paccayo. Āsevanapacayoti. Purimapurima kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Purimapurima kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Purimapurima kariyābyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kariyābyākatānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Kammapacayoti. Kusalākusalā kammavipākānaṃ khandhānaṃ gatataṃ ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Cetanāsampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Vipākapacayoti. Vipākā cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ vipākapaccayena paccayo. Āhārapacayoti. Kabaḷīkāro āhāro imassa kāyassa āhārapaccayena paccayo. Arūpino āhārasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Indriyapacayoti. Cakkhundriyaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Sotindriyaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Ghānindriyaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jivhindriyaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Kāyindriyaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Rūpajīvitindriyaṃ gatataṃ rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Arūpino indriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jhānapacayoti. Jhānaṅgānaṃ jhānasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ jhānapaccayena paccayo. Maggapacayoti. Maggaṅgānaṃ maggasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ maggapaccayena paccayo. Sampayuttapacayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ sampayuttapaccayena paccayo. Vippayuttapacayoti. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Arūpino dhammā rūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Atthipacayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Mahābhūtā upādarūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā Taṃ sampadakārissa dhammānaṃ atthi paccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā. Taṃ sampadakārissa dhammānaṃ atthi paccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā. Taṃ sampadakārissa dhammānaṃ atthi paccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā. Taṃ sampadakārissa dhammānaṃ atthi paccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā. Taṃ sampadakārissa dhammānaṃ atthi paccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā. Taṃ sampadakārissa dhammānaṃ atthi paccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā. Taṃ sampadakārissa dhammānaṃ atthi paccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā. Taṃ sampadakārissa dhammānaṃ atthi paccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā. Taṃ sampadakārissa dhammānaṃ atthi paccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā. Taṃ sampadakārissa dhammānaṃ atthi paccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ anissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃ sampadakārissa dhammānaṃ atthi paccayena paccayo. Natthi paccayoti. Samanantaraṇiyuttā cittacetasikadhammā paṭuppannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ natthi paccayena paccayo. Vigatapacayoti. Samanantaravigatā cittacetasikadhammā paṭuppannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ vigatapaccayena paccayo. Avigatapacayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Oggandhikaṇḍi nāmarūpaṃ aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Cittacetasikadhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Mahābhūtā uppādā rūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃ sampadakārissa dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃ sampadakārissa dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃ sampadakārissa dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃ sampadakārissa dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃ sampadakārissa dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃ sampadakārissa dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃ sampadakārissa dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃ sampadakārissa dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃ sampadakārissa dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃ sampadakārissa dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃ sampadakārissa dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissayamanoddhātu ca manoviññāṇadhātu ca vuṭṭhanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avikkhettapaccayena paccayo. Paccayaniṭṭhito niṭṭhito. Sādhu, sādhu, sādhu. Yaṃ pāṭaṃ kusalaṃ dasa ānubhāvena pāṇino sabbe saddhammarājassa ñuttā dhammaṃ sukhāvahaṃ. Pāpūnaṃ visuddhāya sukhāya paṭipattiyā asokamanupāyāsa nibbānasukhamuttamaṃ. Ciraṃ tiṭṭhatu saddhammo dhamme hontu sagāravā. Sabbepi sattā kālena sammādevo pavattatu. Yathā rakkhisu purāṇaṃ surājāno tathevīmaṃ. Rājā rakkhantu dhammena attano vā pajaṃ pajaṃ. ငါတော်ကို နှလုံးပျော်ပျော်သော သူတော်ကောင်းတို့၊ သုတ်မေးပါထန်တရားကို စိုက်ထားကြည်ဖြူ နာယူကြည သင် ဒကာဒကာမအပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့သည် ယံ kusalaṃ အကျင့် ပါထန် ပစ္စယာ နိဒ္ဒေသ တည်းဟူသော ပုညကရိယာ ကုသိုလ်ထုကို ပါထန် စိုက်ထားကြည်ဖြူ နာယူမှတ်သားလိုက်ရပါပြီ။ တံ သာ ထိုသို့ စိုက်ထားကြည်ဖြူ နာယူမှတ်သားလိုက်ရသော ပါထန်ဒေသနာတို့၏ ပုညကရိယာ ကုသိုလ်ထု၏ အာနုဘာဝေန အစွမ်းသတ္တိဖြင့် သဗ္ဗေ ခပ်သိမ်းကုန်သော ပါဏိနော ပါထန်တရားကို စိုက်ထားကြည်ဖြူ နာယူမှတ်သားကြကုန်သော သင် တရားနာပရိသတ်အပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့နှင့်တကွ သတ္တဝါ အနန္တဟူသမျှတို့သည် သဒ္ဓမ္မရာဇသံ သူတော်ကောင်းတရားဖြင့် လူသုံးပါးတို့၏ တရားမင်းဖြစ်တော်မူသော မြတ်စွာဘုရား၏ သုခဝဟံ ချမ်းသာသုံးပါးကို ဆောင်တတ်သော ဓမ္မံ ပါထန်ပစ္စယာ နိဒ္ဒေသ တရားဒေသနာတော်ကို မြတ်စွာ နာယူမှတ်သားလိုက်ကြရကုန်ပြီ၍ ဝိသုတ္တရာ အထူးသဖြင့် စင်ကြယ်သော သုခာယံ မညောမညစ် ချမ်းသာစွာသော ပရိပါဏိယ ပါထန်တရားကို စိုက်ထားကြည်ဖြူ နာယူမှတ်သားရခြင်းတည်းဟူသော အကျိုးများဖြင့် အသောကံ စိုးရိမ်ခြင်းမရှိသော အနုပါယသံ အပြစ်ဘေးတို့မှ ကင်းလွတ်ရာအလင်းဖြစ်သော သုခံ ချမ်းသာသော ဥဒ္ဓမံ ကောင်းမြတ်သော နိဗ္ဗာနံ အိုခြင်းနာခြင်းသေခြင်းကင်းရာဖြစ်သော နိဗ္ဗာန်ကို ပပုဏ္ဏာတု ကောင်းစွာမသွေ ရောက်ကြပါစေကုန်သတည်း။ သဒ္ဓမ္မော ပရိယတ္တိ တရားဒေသနာတော်မြတ်သည် ဝါ သူတော်ကောင်းတရားတော်သည် စိတံ ကြာမြင့်စွာ တိဋ္ဌတု အမြဲမသွေ တည်တံ့ပါစေသတည်း။ သဗ္ဗေပိ အလုံးစုံလည်းဖြစ်ကြကုန်သော သတ္တသတ္တဝါတို့သည် ဓမ္မေ တရားတော်၌ သဂ္ဂါရဝံ ရိုသေခြင်းရှိကြကုန်သည်လည်း ဝန္တု ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ ကာလေန သင့်လျော်သောအချိန်အခါ၌ ဒေဝော မိုးသည် သမ္မာ ကောင်းစွာ ပဝတ္တန္တု ရွာသွန်းဖြိုပါစေသတည်း။ ပောရဏံ ခြေအထက်ကျော်အခါတို့က သုရာဇာနော မင်းကောင်းမင်းမြတ်တို့သည် ဗာဇံ တိုင်းသူပြည်သား ပုလူအများကို ရက္ခိတု ယထာ စောင့်ရှောက်ကြကုန်သကဲ့သို့ တထေဝ ထိုအတူသာလျှင် ရာဇံ သမုဒ္ဒိနဟု တိုင်းပြည်မင်းသည်လည်း ဣမံ ဗာဇံ ပြည်သူပြည်သားအများအားလုံးကို အတ္တနော ဗာဇံ ဧဝံ ရေ၌ပွင့်များသားရှင့်ကဲ့သို့ ရေဝင်မွေးဖွားသားရှင့်ကဲ့သို့ ဓမ္မေ မင်းကြီးတရား 10 ပါးနှင့်အညီ rakkhantu မေတ္တာကရုဏာ ဖြန့်ချိကာဖြင့် သရဏော ဆို ဗြဟ္မစိုရ်မောကို ဖြိုးသွမ်းရွာကာ ရသင့်သာအောင် ကောင်းစွာမသွေ စောင့်ရှောက်နိုင်ကြပါစေကောင်းသတည်း။ သာ